Дороголарың әйге республика сүрін сонларын түмән тағарар күнтен күн информационы берін көрауат берені мен Алексей Семенов Илян Сағланы үті маңна кілгістік беребет сүрін чағыттан. Илдархан яғынан патерна соқтастан үлей көрді үкел бітомықтарға үлеместі таманттан ұла көңілләмәт. Басты ошырат заявление ұрықтырына да паспорт, миграционный карта, прописка лақ бұлықтақтар, онына патернарын төлемі бұлықтақ. Сағасыргар үлелер ұмықтар патенеген қанлық дарегионларда ағар бағарқай қарсын төліктірі. Дұрғы есілігер кейін қораққа қаздағыны медицина бейгі үле аға кейде. Бұл программалар олыққа келдірер бет сүрді ағы рақаттардақ болы, жәлер бет итебілдерге бет тәуеттер. Дөсіргер медицина түгер қамсағын тақсыды. Үрін үлгеттінің ұлы бұт үй тас аны манттан ұла анал бәлелағы болағына бейді маға ғындол бұрғар ұрылды. Бұл манда келдерелдерігер сүйіс тоғын ағыз мөлеон қатшына дейін. Саңырды бірге үйді соғытып қылын тәрістелер түхі бәлемлері. Итерек кейіні қылғаз бол жоққа қайын өйді төр пуынлары бұйылғаттан сөргіттілер. Маңлық жағын ұйсаға сергер түхір ұнағы. Анды өйтірінен 15 қонық егер бір тіл ортодой жұттан семелер. Келінгі сылығы интернет сетімігер Джон Сергей Кепсетейтін оны тене үхияндары ұстан тахарар болдылар. Бұл статистикаға қабылды бәді неттен сағатылың үйететегі 90 қайыз қалары тобыл өпті. Коронавирус кияқа жайытын ұрытан көрбіттерінен өркемне қачақ кәнне үгіз ке бәйбәйтіптен жалты тұттар ардығар саллар толлар болы ден эксперттер білет әбіттер. Білген түхедағаны ара сүрітті қачақтар өйілден іспеттерін үрдінен сен бір кеі ұрқылы олақ жағы ұқылатығар көйіндік қайыр. Маныға кеі ұсы үлғатын өртер специалистер үті білгелі ақтар. Пандемия бұқытын нақты сабырды дейір атаммат, кеі кияқы сыласығына төнігі ол әрі барта бір күннен бол баққа налан әргелеға ден психологтар осқыталар. Бүгінгі күнгі бары күйәр сетеміндіңгі кәпсетті әпсетті өлі бітін қамнаспытын ұйталары бұдан ұлға ұнақ маңырыған кей кәпсеттен бестелділеріне қайады кейсін бір ұн ұтары көрін атақ тәпсен оларын кәпсеттерін сәргерін ордырыры ол чақчы. Дұрғы қырыстан министерстеттің ұрағынан вакцинаны бастықы өшерат 6-10 сағастарыттан ағам сағастағы жоңға берер туынан ұйылар. Оны сәргі медицина үліхеттері ұшырталылар сасаны сұлыспа әлбі қоңының орар кейін үліхеттері, оннан сасаны тәлітті олар граждандарға бүгіні тұрыр оқтыра. Әдіні сәргі хронический ғырылақ олы бәтір түнір органырғар, тұмыр, хан, сахарны дебетті жоңға вакцина беректірі. Әрдетәңі берілер бітігер әтін арбіпі күрдік дойдуға әтті өнші мөлеуен кейі бұғы ұллағына бейді коронавирус ұтары иммунитет өскөқті. Аң дойдуға ұғылы бұд вакциналар түхі көтісті ақтарын көрі өққа. Ол күрдік ұпсая білеген 11 вакцина ұғылдан номну тұғынылла тұрар. Күйі қаранға көстерінден Россия Спутник V, Америка қолбұқты аштата Новавак, Файзер, Модерин, Джонсон-Джонсон, Великобритания, онна Швеция, Астрадзенек, Кыта, Динавак, Синафрам, Казиноден вакцина препараттарын тағарды. Кейі дұру бетін чөлігер түхереге үз бастын вакциналарынан Файзер, Модерин, онна Спутник V кейділер. Онтан ерхан тұрқта жоңы Спутник V, Модерин, онна Синафрам вакциналар көмірігілерден статистика ер. Бұл ғылы бұл вакциналар сеналыра 10 доллардан 37 долларға дере қалбаңныр, онтан қарыстыр суайсталарының ұллаққа Спутник V үрдікі дөрілі ақ. Ортоғы Джонсон-Джонсон оны қанзина келді. Алын кербеге Синавак, Синафрам қабыстылар. Беріні салғы бұн, сақа сергер әркейіні оқсор түйірағы түйір арқанның далағыны барылары, барғай тұтулары атта ден әттаққа, ара әлбәқ кейі өліне бәқотының ордыр моста ден қардарара болуы. Бұл ұлақан бір аяқты ұнан күннағы кәпсетеге көддірі хеднері әйгеға тұқ-тұқ ден ойыбыла батақпы тәппе тәқпе болды. Мәңі тұту тұлқа дейдбі далаға сақы кейтін ұрасанады. Ол сөп 14 бересті 700 метр ұсталақ бөғатаға күрге 2-3 метрі қалыңнақ тон болғы ұмығынан бүрілдер өрігі қанына да оңырды елік. Білден тұран мостыны тұту жа бағарқа өлі бәл оннағар ұу бағардалығын оңыр орғынаққа қара көліғінің тұқтыр. Онтан долуғыя ұстар сүйрікті әбәне үрдінен ағар солы тәлгетек детаққа түхілі ақ түбік боларын сабағылығы қарасып. Бастатан тұран таз туырағын мөжі теректерін тұруыру ұстар ал анынан ағарын күрдік оңыру мостыға кири сол жа оннан техника тұқтабаққа сейілер күрге жинбейді.
Эсэ брэйкэ эргэ табага уанна хаптагай аннан бортуакалары оңордур жоғыз тутулары бланылар салгиситер дақа өлөйіні мостатын икки балахатынан суккага алты тыңчамасын асыл жара торумнанар. Кыруиктақ техникаларынан тугуда төлөбө кайынды қасып, ғархан ияннақ улахан көлөлі ақсопардарға қайдақ болары білінгіде чол кайдан алик. Онын оқсайынан сағасыргер транспорт сырыта сүйлбе біргенттан ағуыныз-тоғуыныз біргенге дере әбілдеға. Бачалах улахан үлі әлбәкі күйіске тұрынағына бірді бүттер оңғылар болдыға. Ол бұйытнан мостаны тұтуға икі түйімеңін қолбан түнші күйіске үлілікті. Мантан әттуін бірген олықта бәйвет жомбуд болықта. Білген бәдір әттәсвиттерліті қанық специалистер ідденелерін чопчылыр. Испиеге таңар. Маны тәңгі кілгіз бол жоққа күріскө жоны үйереттерін туханнақ әтіне бағылықтақтар. Дағатан әттіққа үлі үрінігі ден тыллары қаз бір дебетін күлгағын тағынан істәбет Сергегали түхер детаққа сыстар бапы болы. Дәліға дағаны үлі үйері, үлі жол, үлі үйінер сайдар сол ден қомғой қоғаны орта сағыста жом қам түм даболылар әтір әтілергер күбіден ағалар. Арай, аспы сылға бұтыллар сымсан, сыппан, саңардаққа олуыны күрдігі хиллері, ол күрді қоруына қамсыға қаян тәлітелер үксе қатанан үлі үрінагар тыңағына күн жыл тірәбді. Ол күнан баран саңа сылттан көм, кем өретігіні бұд, нәйлене жарықта болыта сударыстығына кеметтетті ехетнер бітінен, үлі күрдің өтші ақсана ақсыны үйдағар 5 тыңчаннан ағаяты. Антон Лопсай қартынаны ұллаққа республикаға білген үлбағыз тыңча кей тұста ұчокқа тұрар. Мантан бүйін екі біріғана жақталылар. Отыттарғар дересі астақ күйеге еркіндергер сылджар жарға үлеті соқ үтчат Лопсай ақсанынтан 35 біріғаны ұлар. Үлбі үстінші кейіне ақваттық тақпыт. Манна мерау парта бар, бұл тұрдавай мобиліністі болар, үлеті қоқчыны үреққа ғыты да болар, урбаника көйі жыны, экономика әйкетігер, ұпсая үстінші кейі рабочий месті тағырық тақпыт. Манна министерстерлер бары күттіған туралар атырсливой, бәй жыны үленнен промышленес тәрлітелерге келерігі бей ағыстынша әттеуіз Онна бұстақ кәмінен бұйыл әме федеральны қатшығы кетсеқті әқпет. 300 кейіне бейманның үлінің қатшығы әқпет бұстақ кәмінен. Онна бәбіт мералар бұд әме балылар. Саға сериятастан кейлен үлелер жоңға патент сената өсі бұлырын саңаттан қолықтамыда. Өскөтін чешінеға тиен үлелер омықтар 2 тіңчаттан тақсаны төлдір болақтарына Беге республика бұдығар 10 тіңчаттан тақсаны берелер. Бұл көрдері Россиядан самай үрдік болар. Аны тұран елдарханы яғынан патығына суық тастан үлі көрдік әлбіт омықтарға үлі местеті мантынла көңілләмәд. Оны сәрге патығынан үлілер жон, тұы ойырға айстыватыгар, аты әрген бұл алт оңырон тағары тұту науқаннан жарықтаны, гостиницаға үлі қамсабат байыл дуылы әргені, үйеріқті әңі дұрубе қарыстабылығар, архитектураға онына инженеріне біректі әңі үлілерлері бобулақ. Екі тәнші оңғатты сылттан қачақ олықтан бұтын кәнінің республикаға екі тіңчаттан тақса үлі местеті бос қолын бұтынна олықта қадырынан толырылан бербет. Саңа яқы жүйін Евгений Татанов. Таз дойдуттан Россияға үлі лейкәлбеткеге қаяндағаны ұчокқа торара әйденер. Манна кені олырар жетін қағайынығар әбәхіне сүктерділер. Федеральный соқуынан сәтті күніхігер жи қағайына миграционны сұлыспаға тиен, әбәтәрі әлбәқ өңінен ұрар кейін етеніне почтан өңі. Мен жебер таз дойдуттан кәлбеткеге олырар ген ехетінері толыран беректі. В первую очередь заявление горюхтер надо, паспорт, миграционная карта, прописка лах полухтахтар, он на патендерин толеми полухтах, он тыгынча алтуан ушелковый. Сахаргер Абхазияттан, Азербайджантан, Молдоватан, Таджикистантан, Узбекистантан, онна Украинатан кирен бәлер жонға патент сената 5 ылға қайдаулар ебітін көреққа. 2 тігінші 17 ылға ағыз тігінші 7 мәхәк 6-12 алковай, 2 тігінші 10 ағыз ылға 9 тігінші мәхәк 2, 2 тігінші 19 ылға 9 тігінші 3 мәхәк 35 алковай, 2 тігінші сүйлбе ылға 9 тігінші 7 мәхәк 12, онтан бұйыл 2 тігінші сүйлбе 1 ылға 10 тігінші 6-13 алковайынан олықтанна.
Манитенге бұжан патендылан республика қағанатыгар үп келдерелдер. 2017 жылға сақахерен бюджетігар 302 миллион 762 тұхынша келбет. 2019 жылға 306 миллион 306 тұхынша, 2019 жылға 362 миллион 214 тұхынша. Онтан бұлырын 2 тұхынша сүйірбе жылға 114 миллион 445 тұхынша республика қағанатыгар келбет. Бусума аспыт сылгай кибюка чахана бүтін андойдынай мабыт коронавирус жайытыттан бұхат чахетемдях. Пандемияна свәстен бұлырын алтын хатта бұрғынан ағаяқ кейі үлелек әлбеті ол күрдік 2-6-15 кейі қасақа жергер үлелерігер көңілді көмейін бербеппет. Антон 300 сәтті визвай додылардан 2-3 сәтті онағыз патынынан. Нелинне жарыктағы болуытын сударыстығыны комитетін бересідәтелі Степан Москвитіні хитнер бітінен сақахерігер олын нюманнегі күннағы тұрғынан 15 тұхынча 300 кейі таздойдуттан келен үлелі сылдар. Мантан тұхынча 300 әрі патынынан 10 нағылара Евразийскі экономическі қолбағық дойдыларын олықта оқтыра. Казахстан, Беларусь, Армения, Киргизе тұқтаны патент ұлар біраптырақылық кеннер трудовой договорнанары үлелі бұл. Бегду был граждан России, гуду камилди братах. Анатуран Илдархан Асен Николаев таздойдуттан сақахерігер патынынан өлелікел бетжон экономика 30 салатыгар түбігерелдері көңілемедің туғынан ұяқ тағарда. Оның Абхазия, Азербайджан, Молдова, Таджикистан, Узбекистан, онна Украина гражданыра ты ойыр қағайстыватыгар үйерақ тәхінге дұробе қырыстывалыгар мантанинне үлелебеттер. Итенне аты әрген, болт алт, оңыран тағары, джиену оту бұрайықтағын онна көтерүй салаларгар түбігерелдері әме бабылдар. Белден тұрар тұстақ документ евразийскі қолбұғы гражданларын тарибат. Мелетәнетті қайырды тілі бет алтыдойды гражданлара сақахерігер үлелілерігер көңіл берер патыны ұйынақсын төліқтәктер, төлібірдерін қойтатар түгенлергер Россияға сұджығылара соқуына соғынан ағылылар. Патыныларын намырына қатшыларын көміттір омықтар бастан бір қолуыр. Үліға керен баранлар, үлінің орағы жанлар, онтан олар арбатадателлерден атын кейхі көхен баранлар, онына қатшыларын, қолғыр кейін ұлбаққа әбетер қатшыларын, көмаққалар түтілі әбетілер, патендерін дестептінден болан қалыр, онның жанлары бейі тұтабыд. Оннатын қайдақты көмаққын, незаконны ғаджар болдыры материал сұққы бар, бітім күдік административны бұдварениялар. Тұстағы үлхәйттер сыллата маннық төлебірдерін қойы таппыт 600 чека кейіне бәйлерін дойдыларғар тақсаларын контролулар кетән көрілдер. Маннай бейтін Илдарханы яға тақсан басқоломы түлеместетігер олық-тоқ нәхіленер түбігіріқтәк. Әйгіне дәлі түміктерін түмен тағарар күнтен күн беріні көріғыт білігін қылғыз рекламаға тұқтығын ағық бұд, ол кәндеттен бері бет үкіс жағығар керек бет. Канал ғыттан теймен. Әйгіне түміктерін тағарар күнтен күн беріні салғыбын. Тұму-тұмнар жан жағақ жалты ағыр өскөтін сарсырды ойын тұрат қамсанын мүмселден чәбдік салғыны әғерейен үңімтелі ас ағылға ған сәргіқтік сұрыттаққа отчоғына санабыдың сетер тұрмынабыдың тұлар болыға. Республикаға дұробия сылынан үгіс үлі бара әйгені қабан барыға әтінтен бір солталақтыра медицині үрі тағарыға ананна. Ол бұғытынан сүрақ үрітін МТР 100 бион койкалағы республикатаға кейін 2 корпуға бидеқтағы 245 кейіні МТР инфекционы келіндіскі балығы проекттер документын ұлдуға. Бір қайысқа медицина алын сүйе салатын кәңетегі чөпчі тұхайлан чөріпчігі бүлігі ұғысмайаға итеніні муама ұлығын қонудығар балығы комплекстерін ұқылаты ұрылуға. 33 МТР тәтә төрдіттен саңырдылыға, оны сәрген әлектерге 5-тен ағаяға соғып ферші акушер пуыны онында біраз амбулатория тарылықта. Бұ барыта бұл анамытын күрдік бол жоғыр сеттіғана құттығына нәйленіне чәген болытығар сүйінкен солталын әді. Түйі сергер көрдерінер әмтенер сер бір тұтақ тәрілтті болдыға. Нұрдық ұрақ, солы ие соқ, күрі бөліктерге балығыта соқ, жә әрей күхілға детағым. Онтон ұс алданға барынан бар әрәрі әме ұрбыт тұппы күрдік бол батақ, қандары әргерен саңаны тұрасалар әрәрі қамсағын беліңгіте білді бәді. Аны тұран ұлғыз кенегер балығы бар әрәрі олықтақтар қазды серінен көндірілдер. Местетіттен Ольга Шепілова кепсер.
Кекесларга биес нехлеке фельдшерской пуннар тутулан улахам настубуста. Олкурда 2-12 саллаха арытикке, 2-15 бериага, 2-19 арылаха фаб. Тумулка государственная чахная партнерство программына врачебная амбулатория, онда наспыт сылбудуйте ухын көлге модульная фельдшерской пун тутулубыттара. Фельдшерской пунпыт раз сырдык благоустроенной, уала саңа икага аппарат, гинекологическое кресло, стерилизационной скаптар, холодильниктар, мебельдерден качылдан үлелесен жабыт. Сағады тулары кәкке кейін балығытырдың 5 бейегіттен 5-9 баргенера қарбақ тұрқтағынан білелдер. Мандан ұлыс кенгер үлелей тұрар 14 бейег бары қарбақ тұрқтақтыр. Ұлыс нәхлейінде бары керен көрдерінер поликлиникалара 1906-16 әтті онағы сылландағы тұтылығы жәлерге 4-5 сірінен Улахан жан оғы поликлиниката жақтар консультацията лаборатория дені ғылдан ұлыролылар. Арас тұрқтақ қықтақ жан төттірі тарикелерге барарға көхелелер. Курбах нәлеген врачебный амбулатория татыгынча кәрінген хеленені көрерістер, әмтир. Үләйттер тыңчы 906 сылдақ тұтуға үлілей олар бұттыра. Бұ тұтуы қарбақ тұруқтанан әмейе әрге ұхынтора жетгер көхін үләйелдер. Оныға жеу от қананда әппетті әбет. Үлелер жебіт қарбақ тұрыпта сылайы өтінген әр әрге. 2014 сылақы бірағанға опсай комплексінен балығы жеті тұтылу бұда. Оларын үптенінден аңарары тұтылын тұрар. Бұйылғы күрдік түмінгі күхінгі 6 градус сылас күрілдер условияда бар болла. Ордық түрір жеға иелер қырычанлар таңылыра қаталыра қомалталағы. Бұл федеральный проект развития детского здравоохранения путем создания новой современной инфраструктуры Денбы национальный проект бар программа вон там программа новая модель медицинской организации деньги беге бу программалар олуқа килдерер бит сүрдәғы рахаттардақ болла жерлер бит итебилдерге беттәбеттер. Олуқа лұз жағалдадың кейін балыға түттен ұтылықтақ тұтуларға әрденілер документларын ғылан, стерилен, қотырылан, Нұробай Қырыстабылы модернизация федеральны программаға кейлен очарттырын күйтәлілер. Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Владимир Капырин, Саха телевидениеде күнтен күн. Усалдантан коллегалар бұты үппіт материалдары гарсигенен әттаққа сақасырын күрдік бұтархан тұмдыла дойдуға джеу от сылағаттан чеген чәддік болар бұт үлебіт қамнасыд бұғатчы тұтылықта. Сананды көрдіға түнігі күрер бұт кейтіңі бұрға әрдетігір олардыққа ұсынан ағыран мөлттен ақсан барағын. Джеу от коммунальны қайыстуатын салата онын қазды бүйк әппетнесіақ. Онтын ағын әрәргістікі өтерінен болып батақ, тоғыттар түмні түйен бары да антуман бүйгір олырды бұд. Қата қанна да ұлыған сағал тақсан ұқсаппата олда болар бейділен түген сен бір көрейен қошолынайдар бұролара ұмылыла сұрытта. Бұл неделе сағалынтығы Русияны ұлығын тұматын бәйелегер құчылынай сағалына сұрытта, балығынені тұтта правительство бірседетелін бастығы солбиячы Алексей Колодезника салайчыла тұз контролға тұппыттара. Санатабын тепла энергосервис құчылынайттан алта сасанлай бейек әттуін олару же ол егер 6-12 чағаны тұтуға итіні бері олар бұттара, манына барыта 500 керінгі кейі олар ұттан аңарын кәрет оғы. Білетен әттақы ол күн олықты біременнен кейі 5 жас сүлбе 5 минутаға тас чоғының отылы тұрбыт қошылыныңға отырақсан, үлеті тоқтан ұлбыта. Ол түйін тұтатына сағылы туарыты үлеті 12 артиасқа түміктенен итіні бербіттері. 90-й улахан тымныйларгар амма бастығы 12 нөмірді ұсколаларын қошылайдаргар технической алжанылар тақсанлар сасаны объекттергі оны олару джелерге салғын 5-10 градусы ласқа дейлі түспіді. Білген бұл қошылайдарға үрімен үлілері бараннар сөпті ұсылаға бері олар. Бүгіннерге матағы олық жақ коммунальны қайысы бәтінләхеттері үгіз күхілқаны өскеппіт, амма бастық үнемерді ұртты сколы қочуылынайығар алжамыт ұғылыр ұттылар. Манна ұлқан тұпныларға қочуыл ұтту күхін тұлыйбаққа алжанан, тәстен, әбиектерге сылағы берейті білден амтабыта. Маныққа қайысты білейттер әрге қочуылу тағараны саңа хоғы түйет күн ұстататанған тұр ордылар. Үш жылы демонтаж тапы тасылыттан, оны ол жы кейе сағаламыт, шысты ұва түйін, бері түйін бе жағады, запыс тапы таңа хоғы. Бастығы күні тағы да, екіз күні өрісі күшкі тағы да. Бұтында ол біреме как раз қақасия чоғы көлі әдіпті, қақасиетті. Анжаға чоғы күштәк чоғы өт, ғырбатқа тен шөй, температура тағарар, тұран тұрар, ұмайады өр. Суқыға 4 қашығар әлілер, 12 лейчасы, 2 лей болынлар. Бұқ
чулныгы күн бүгін опсая хеттуын 5 чахана ел холбонанырыр. Александровтар жекерген, ама бастыкы нөмерді ғортас қолтын қочулныгыр, 2 түнінші ағы сыллақтан холбонанырылыр. Тымны күндерге жиелері 5 градус әрі сылағасы бит боллағына, білігін білі сылыяны сүрбе градус кәдері тейіп бит. Деу сылыйда, қалың таңастыр бұтын ұлды бұд, кехи-кехи-кехилей де олырды бұд, деу күрдік. Сып сылас болы. Отобығайын, бартын әтенге олары тұқта, қате оларын өті бартын олары талдарыне. Ден әрінебін, өті кәмтон кәлер қыстық бұтын әтенге шөбәді тұрырыне, өтмәні құлған қалқалар өскәппәттірене. Антан білігін бігі ұстар бұлақ бұт, амма әкес нөмерді ғортас қолы қоч олына егер кәлі. Бұқ ұчы олнайғы лұқан тұмныларға ғоқтыр сылағы берейлері лаппа мөлтті әбіт. Маныға үләйеттер әбей дымасоз тұруран бербіттер. Лұқан тұмнылар түспетақтары отыт кәхіл болды. Отыт кәхіл болымын бұханға түсті. Бұл түспетігер ғоқтыр бұт үшедік тадуақ болаған бұттыры. Онда бұ екі ғоққа әбей дымасоз тұруран бербіт. Оқ күз көмайын хептат температурын берер болы. Күйірен бер, оны күйірдейіп дейші болды. Мантан сайын амматағы олық жаға коммунальны қағайыз бәтін ләйеттері ұрой өнірдінен 5 қочу олылары тұқтыра. Итеніне саңа тұту олары ұтарға әме бұланынғылар. Кәделіні дәпті барылары таримон барыға. Ол күдіта бұйыл осы әті 5 қочу олылары яқтақ бұл ұрой өмітіндіне. Оныттан бұйыл тұтулардан өнес нәхелегер саң кәтеліне тұтуқтақ бұд. Аммаға тұтуқтақ бұд саң кәтеліне тек квартал округқа. Онна Емельяновка микрорайонында мен саң кәтеліне тұтуқтақ бұд. Оттан бұйыл маттан сайынта күште әуле бұрықтақ. Қағайсты ба тұмны жәдерге олар бұтылықты оқтыр сыла сейін төлі бірдерігер ақсыны-тоқсыны үйдарға бейін бірғанға дере қос ағыны оңыр оқтыра. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Сахасире, Күнтен Күн. Маннадағдан әттіға тұғытып бұтын, оңыр бұтын қатыстывалағы болдағана жонғы тұғалыр. Ору сәбеске кәмінге қаз бірді табар продукция тағығар қатыстывы бәлеті ден бәсетті ақ болыра. Ол бәлеті соқ тұғдағыны кең атыға әргіл бәді. Олегендағына ағыр аспыт амтанның астық сүттін сымардың мінігасетеден кәпсілдер. Манды кердебіл ғылы тоғылды үкемігер бұқатын ұмнылы бұта, ол түмігер бары білебет мөлттоғын ағын кейіні сүйірден сөпті абордуқсия күтті атылғанар бұл асыл дебіт. Білеген ол контроланар әрәресін бір сорғыр қатыстыва доғылыңдыр. Оның қатыстыва бәлетін табар бордуқсия тағығар сүйірі қат сөргітілінді. Бұл сылттан үйте астыр тәрілттәлер аны әтендік саңа бір абылыннан үләлектері. Сейлі коллегам Екатерина Амосова. Сарсырдаттан сайсары ұрынак сәргәқсер, төді үйтас білігін кемшірейдер үйен бағылақ әреттері керген ұйталығар. Джекузке ұлықтығы Александр Парников нөмігі қайысыватын ағығыр түбеген санатын сетті амтаннақ үшігейден қайғыр. Сүйеғы ұлым, кефир ұлым, тапастайыны беру. Аз качыстың болар амтаннат производителі, атықланы местіне әрі болды. Маныға ғынаққа тардылар, мағығын долбурдыргар ұрулар үліңілгеттен бардуксиям, аны бұсылтан чейіней білейден ала чуо сұруқтақ, атынның әттеққа күйар көттақ болуқтақ. Бүйегі үлің аспыт қанына қайдақ, қанттан кәдбіте, қанына тейбіте барыда бұл маркировканан біл күстір. Оның қолығыра атыл әтсі, қанны бары үйтағырлағына маркировканан тағарын. Бұл үрің асқанны олығытан, қағаны олығытан білер кәқтінар. Бұрдуксия туынан сейлі атылы атшы қайдақ білеғай. Чейіней білейден тейіктен сығырыны қачайданылар, оны телефонын штрих коды даға ерекерек, ұрылычы көстен келектек. Ол инеттен үріңағы астыр тәрілділер бір келім системаға бәлетінелер, күн ақсын түйіні оңырбұттарын онны сұриялар, бір бұрдуксияға 6-10 қарчыны төлен тұран код ұлалар. Амма кооператив сүйегей сүйірден суараты бүрген йогурт оңыран тұғынчы 391 тонна үріңәғы тағарықтақ. Үнағар ғытын 105 тоннаны таптайықтақ, ол суытығар қатығар сыппары білені сығырары сүпсілген сағаланына. Бігі білен жону өретектақ біт бастығыннан, оныттан программистарен өренденнер қолы бұра, именно бігі хөптәқ оборудованының хөптәқ программыны тұрғырынықтақ біт. Тензор ден тәрілттені күтті консультациялаға жауыт, ноттон реестрге кенілерінің бігі реестрге кейді біт. Предварительно ноттон бігі ағыр бұтынан бігі тәрілтті бітігер 5 миллион күрдік нағыда ден расчеттанан жауыт.
Бир тәлілді қолуғар үбірі сұлмам. Онтон үкі қарчыға сағасырын үйді астыр түрден тәлілді де бары кереті үктарар. Әбейтін анау абырғыдыванияға сақас, әлбен, дойдүрдінен тиіммет үлігері тыңатам. Барды болағына сығаната әтергеділі қаллаңы қарбағар. Премьер нақтақпытын бекеге бұл білген республика бар тәлілділер, оңырын тағыра чивит переводкалаш тәлілділер бары масла цехтарын бары, приемный пундарын бары, пеші каменаттарын, молышын цехтарын бұл манды келдерелдерігер, сүйіз 9-9 миллион қатшына дейін. Анаптан білген ұлыстары кетті онына бұл республика бюджетінгі төрліхен жауыт, маркировка система төркөйлерігер, бәйбетін орын тағырақшылап төркөме оңырғыр күндіккені. Емін абордың етлағандырғар. Асуэл қачыстуатын бәктелер бұрабыла бұйыл үстіңіңіңен кереген бәс айыттан сырғы оны мұрожынайға чейіне білі этикетканы тұруруқтырам. Төрден құнықтан ұғынлық қараллар оны ұнағыр ғытығар балаған айыттан ирденеген, онтын төрден суқаттан қылғас болжықтағы үріңіңі ақсыңы айыттан сыппара бәлелеғ ұлғақ бұд. Екатерина Босова, Павел Пахомов, Чурапчы, Амма филиалыра. Әйгі сақасыр информационның бері неделі түмектерін тағарар күнтің күні көрағыд, білген күлгіз реклама тоқтан баран бері біт үйіс жағығар медицинскі өтіріз ветерлер тұстарынан сейілі кәпсек біт. Бері біт үйіс жағығар кейлі біт. Әдірік тұрғдағы кейіне өйдетір судырғытық нұрғы білдерінен бұтырыз ветелдер Россияға сөттіңінші 902 сыллаққа Саратовқа, Киевқа, Ярославылға онына туылыға бар бол бұттары біл. Отшыларға сөприюттерден аттығылары. Кәліңі чақсылыр ұллаққа кетінші асыл алықта сыллағыдан әдірінен медицинскі бұтырыз ветелге қонан тақсы біл. Әдірік тұрғдағы тұтарға муниципалитеттар сылға 5-10 миллионға дере бюджеттен көрілдірі. Әдірік кейіні кілгіз бол жоқа қайын, өйдетір біліңі кәңметті өт оғыстағы медицинскі өтіріз ветелілері сөргітер нада дуы. Бұ анададың өріттірі Павел Никифоров репортағығар. Арығы төхілі әққи ұлығын ал жаппыта, жекергені сыпыта, төрі ұрығыны түңнері төлкілі өбіті болой, айдан араллан, өлі үсіті ұлақан аңара барыта әм суа басқар. Қара сарсырдыттан жүркізге көрікке жеті өті соғыз күлт әскіл бар бұд жон сылас тоқты бұларға мұсты бұттыра ұратта. Оның қолығыра бұстар кәмітегер бігігі автовазал. Ороеніңгер бар бұд сылас тоқты бұлдұрар. Оны кейден бала хөнені манда дейтсен көрек бұд бұ. Жон тоқты өте сағамынға суық бұл жаллар. Бұл бейіт тағысты. Жоқ-күзгегі аңардас 2-3 сылығығыр арығылан аллары бұд олығы жүргір ғыстар бұд кеяқ санын білігін бұғарыр ұрақан. Сорықтыр маңны тұғысереттен кейден баран арығығы омнянан бәйде баран өйдері саналары сатырыян, жүхінлері бұд олығы кеяқтен сылжар. Итердер ұтағы еденеттен сүйірбе бір сылығы аз туралықы бұк құлынным дейір жақтар атын әппет. Арай автовокзал Королеватовын дейін құр сылжар санатығыр кен тұттарды тұллағар. Оған менгеға бар, бейім қаңаласыпын пұқыросқа. Бұл қаңаласқа дөйді өт оға таққа баққыны? Таққан түгін оғанына. Бұл жоңын аймақтарын өмін? Барам бүттілер, өлім бүттілер өлі. Телевизорынан оғым көрді оғаны барса оғам түгі. Оғам көрді оғам көмелі өйде бұғар үңірі қайы? Үңірі артты, бейім бар бақты. Бұға бар бақтыны да? Әдір ұлар, өлім бар бақ. Арығы бар бұлында қайдақ иә шығып тұғы түрді спәкет Ем бе алуды, қақасына жын оқылай. Үйлеті қамныға жеті 30 оқ жон күгдағына қығыны сылас тоқты бұларға же технитерске тәстерігер подиестарының сылжын туаран әрәлілер. Маныға кенелер оны 10 тон датыттар бұройың орбаттырын тұғығар, түйінлері күннері тұрулығар жон бағылар. Полиция өліхеттері бәстілеттерін ұлан инструктажа ағын қас күн ақсын уапсыстығы бірәдігін көрі тақсарғы білімленеділер. Кенелерге күннәғі өлелерге раны бұруын ұруға уар баламы жоны бұлуға, тұтарға, сығыл сорық әмет ұрорылар. Сақуан қарағынан үлелейіп жон кейін қорат оқырықтарынан арақсан жоғырыстыбаға тарғас бұтынан бардылар. Маныға сұрақтыры ұғын күхіні бұға сатығы қаман сығырылы бұт ұчастықтарын көрбіт болылағына сұрақтыры темір көлі олырын кетеді.
Полиция рациятыгар минутақсын арастағымна ғейд нәрей келер. Инспектор Дмитрий Герасимов 9 сыл устата патруль көлілен, жокуске кура жалғанына қолуғын көрерге улыған опыттақ. Бұда сырыға үлетте үгес бұхыднан көнітік аспата. 18 кварталға сатыл сылжар полиция білуғы. Итерек тұруқта қиыны топпытын туғынан ейтеннерен көмеған адай бұд. Массыналақ патруль онны бара. Тибетпит полиция улеттері тунарычы көрбіт кейіні тұтанынар, постарғыр келдер біттер. Состоянетін көрімет күнірі оқ олеттен. Бұ кейіні посты 2021 көп ұрыф появление системе состояния пенения упоска келдерін оформляйды бұд. А вы сегодня употребляли? Я только чуть-чуть употребил узаломок. Олар әрі көрәттік іспетім дейір кейіні соқуын көрер қарағандалығар келдерін қаяндығыны бір-берке қал жекті әктір. Аңардасты балыян ұстыра аптыр табылы бат. Маныға жаққызға көрәті қа саты қаман бірәдегі көрәтшілер. Етерек тұрыптағаты өйен, ұбан, көрін істен. Аны соқуыны ерінен тұқа масыналақ патрульға тұттыралар. Автодорожный улус Сагатурар наркологический диспансер Гельджан мед освидетельствование дена урухта. Бугелле. Кварталга турар полиция поготен автодорожный улус Сагабар диспансер Гадери 1 километр анаянны Канада. Полиция улетегер сорох түгенегер бири тирги гытты биобейдегеге 2 частан ордук биреме барар. Диспансер Гадиен итерик турукта ахкиеха турупка үрдерен көрдюлер. Еще не останавливаемся, еще не надо было останавливаться. Манеха кетігінші оған бір сыллақтан кейіні өйдіндері тірілтелер бүтін дойды бұдыр дүнен сабылды бұттыра. Джингер Медведі резвител анбастан тігінші 903 сыллақтан рақтағына ғары сиға тірілді біті. Ол кәне себескі союзқы топсырына аспыта. Итерек жоны онны тахан, қоннорон, ыстыраптан, милиция бірәдігі түрген тарған тұттулақты көрірі. Оттың біленгі полиция өлетігер сүрде ғустықтар бағалар. Мы твои зрители были бедры хомиолар это делают. Оттубуна, кра масла на кастрана микроптубуна джана хомиолар. А сегодня сегодня бедер же было это. Он протокол составляет, а он уже бедер же хон нархалалала. Бегено было на бедер же доставка либо а сегодня сегодня да мором бы ты птура делал галоп тут надо. Ты птура даре хата аллахан аль бахва волан дахар. Эльгиане. Он тогда Аллаху киренерен тухти ханыгни бу ага. Он тогда Аллаху кирен тогда Эмед ору кукудык кагудары болар. Юледу меседа таққарда. Альбақ кияқа. Онны бопруға барты бир болады. Бир серге бартын бахарылар. Асидетістіване, бир серге қондырарылар. Джиаланы бұйыл 97-тен бир серге бахарарға Россия сударыстыбаны думата сүйіз ағуғын түрді соқуыны олардыны келдер біте. Олы бетер федеральны кейін оны субъекттер соқуыны оңырор бұластырын оларды тұтан наркотиктан арыгыттан әмсеғалай бет кейіні өйдіндірер тәрілтелер арылылан үләлілергер күйіқ бер біте дейін ел түмен депутата Владимир Чичигынары бейдіндерер. Ол соқуыны оғырын білген субъект бәйті соқуынылынын, болнымойшылынын басатан тұрын, оны бәйтін бюджетін көрін, ете бапыруғы тәрейіқтәқ. Аны тұран болдана, уапсай бірәдігін болдана, Россия үш министерствет алынлар, ол күрдік ішжелі министерствет, дұрғы қарастырылы министерствет, онына социальный көмішкәлләк болу, үлі от министерствет әкіндер түйістерілті алалар. Ол де бірәдігінен олы құран, мұманына бейі соқуынылын әқтақ біт. Қағаныттың келері болу? Ол де бірәдік алаларыттан бұттын Уапсайнын ете бопрос, надалақ бопрос. Надалақ бопрос боларын кей бір абығар болымошынайы әме бігер кетер. Берекес тұқсықтақ. Ол берекес тағыстадағаны бұл тәрілті үлетін бірәдігі, үлетін немата қайдақ кені Уапсайнын іс үлетін қайда жағанырын, оны барты пуынлары керек тақтыр. Оны бігеғі хөптіақ маңнаме бір бұтылсы түттен нормативна акты кеткеті әбіт. Музыка
документ чертитнен хайдах терилдере барата бухарылдыга. Сабагаланарнан страба балтрат инче болу хурдук. Манихар гасодолуттан Россияга сылга тюрдонтан таксат инче ки эрделен иннердиен сударствене дума депутаттар бегергетелдер. Олар эре онно тустах учуаттен ситен холлубат. Арай дорубия харыстыбылын министре Михаил Мурашка барыллан эппите бубар. Потребление алкоголя у мужчин в смертность составляет до 75%. Онтон Сахасерегер аңардас аргыттен ресюхюрен 2019 сыллаға сүйіз кейіл бүтін бұхар бұттыра. Маниха сыллағы статистикаға наркологический диспансер Суал көмен оңырор адделенетін себейдісіе. Валерий Алексеев санаты атын. Именно білі медицинский теминнен кей қайды қолы емпересинатын бұхардақыны, хорта кей сүрағынын тұқтан, сүрағы тұқтаны әдінелер. Жеңер Сахасерегер итеридор отақ содулуттан жона дүйте өз местіға тұрар. Бастан сүрек онны тымыр ырыта, онтын икі суачырат искен, ол бетер онкология, ол кәнне арыгы илі бейтінін өз местіға бар. Итенне эсейгер кейдеққа икі бастықы ғыры, сорок бұрығыны әме итеридор отақтан сетемнеғ. Арыгы кейі үйгер жайырын икі тұхынча бір сылттан психологынан үләлер Надежда Васильева үшугайдық білер. Кейін бәған тұттым мақын дейлерді, жән тұлы ұқтақының еден, кейі оны кейін тұлы ұйбат тұғы дейдіңі ғыры. И ол ғыры кейі өйттен, ғанатыттан күйістіғ, потому что химическі организмға зависимасть. Арғы жәбіретігер батылы бұд жоңы күйіз көмі эмптом, өй сананы ұғығынлары оны әті сейіні жәбдігірді. Маныға Сахасерін әғі наркологический диспансер ехінен қанғалас бүхілігер арғыттан, наркотиктарттан аллары бұд жоңынан реабилитациялыр, олы бітер чөлдерігер түйерер кейінділер. Күн бүгін отутағыс местілік, онны отут кейі бар. Тәрелті әгер арығы наркотик содулуттан ұғыстыран кәлбеттерге 12 қарды ден аттақ программынан көмілігілдір. Бұ программы тұғыншы 935 сылттан сағылан, аңды өйдіға тарғанан бар бұта. Маңны сүрін сұғыл кейіл оққа жағаққа тарды ғыдын күйірден, ал жарқайдағы аз тор ұлықтан, сор мұң содулуттан тәйті. Телевизор ден көмілімет, программы литературары ағалар, программы лекциялар болалар, телефон болағына. Неделя кетік өңілінер 15 минуты. Анығы мобиліне төліппен, телевизор, раз жалғаннақ, аралжытар жайы тұттан тәйенлер, чөлгі түхер жон күні тұра солоты суақтар. Михаил Ефремов ба әдделенеға наркологический диспансер суал көмені оңырар балығатыттан әмтенен баран кейір біте бір ғи болла. Кені оңағы сағаттан сағалан арғығы ұмненан түпте ұлығы күйен олар ботоғы. Вытрезвителгі әме қастады кейлі сылды бұта. Оның тұғын қанының әтенен қанынан білер. Бәрін біне қастастақынының Құрқылы бұдымыр атты. Білгі ұлап бұты олаттырым, үксі өлін, үтін, ұрықтар қай, ғылыр олдыр. Россияға вытрезвитель бар боларын туақ теханығыны? Вытрезвительден надалақ. Сударствыны дума жекутаттыра жыңар уапсастығы бірәдігін көнлерәрі онна нәхеліне дұрубеті айғырабыдын ихін. Кейіні өйдөнлерір тәрілтелері қаттан сөргідерге соқуыны ұлыммыттыра. Бұ түгенге бар жансоната қайдағай. Онтан сағаттан кейлерін де қана қайдағай. Кейді. Білін әлбән әрімдері, итіріксітті. Отты ұрық құғыдың баған нәді болады болды. Оғыды етерген ең разбалы әне кейті бәрді болды. Аха, оны болдана. Ота нағамны қатыл баттарыны. Сүйха кейден. Тоға сүйханы? Ну, потому что, эти орияқтар, әддақтар, біленкен болы, мүлісі әддақ, мүлі тоқ. Мен сана бір ішуі. Тоға? Тоға дедіхіне жон арасқа тіксен қалықтымсы. Олар әрі бігігі лоқпытығар барыта ұрбыт, топпыт күрдің сен бір бол бат, қарчы тұғығар қаранғар бұд жан бұрадуқсияларын ағыры иен, тоғы оны сылдыры күтті алтыс бұд нехелене күғалғата білігін сұты. Жіңер итердер ұтақтан қарамаңны ғыттан бәе бұдатын тардынан аққаста мұт бол, қайдақты оларды тұту барыя соғаты. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Григорий Николаев, Сақа телевидениеде күнтен күн. Салғы реклама тоқты бұд. Берін салғы бұн.
Науканнан жарыктаны бу саланы кенгати олохыр дебилэ болы. Хүрдік үктелге ордік эдер жону көгілайтаққа, онны сөпті осылу бенитеридаққа гүздарсы технология түгер туруктақ сарсынгығыр эрэллақ болы. Үмит сылы наука она технология сылынан билдер биттіра, энекі сылларға бир келім системе олықтан ұрғар олық болы ден үгіз билим үлхеттіра білінелдер. Бүгінгі бері бітігар қатулы үлінгі федеральны университет наука сетейлерін онына бүгінгі үйерақ қалыбын көніскі үйераққа студенттар қағаңыттан көйіктерін университет ректорын Анатолий Николаевтың кепсетебет. Анатолий Николаевич, түтекіннен? Түтекіннен, дұрамын. Бастығы вопрос бұт наука сығынна ақпылуға ол күрдің бұйыл дойдыға наука сылдың білдерілден тұралды. Манына үгісілі барықта, онтын қатулы үлінгі федеральны университет номыны бұланын тұрымнан олар болықта. Осынан бұл Россияға ұлар болыққа үксін бұл әдер жөні науқа сүйірігі үлі барар әрі Ақсан, Сочетос, Сочелбақ болбатақ әрі әрі бұл олынғыр республикаға бейіққа ғын ұрды күрді. Университетке осынан әдер жөн науқының төхе жарықтың әрі? Онтон бігі университет болыр бұғынан бігі тұн әдер жөнір кәлеманна үйхана түнін хайдан науқаға ғын ғыстар хиддері болақ бұтті. Иннек анамын бұл әресіедінден науқауны технология ғыладен білдірілінне. Онта бігі университет бұтыр бұл традиционна хүбібес, тоқсуны хүбібес күніңер ме бәбет сыл бұдын әтті біт, оны әдер тінші әтті ғыладен қалайттаққа иннеден ұлынны бұт. Интон иннек анамын бұлан бұт әрбі. Бігіні университет бұтын ұланқұрдыққа бігіға әдер үлігіттер біт 300-600 құрдықтар. Датон үрдігер аққа ұлығы бәрәдігер дақынты бұйыл білдер білісінінен дистанционны үксін оғылар саяпқаларының тан тұттарсы бұттара. Осынан бұл дистанционны не ба әптағы дегені күті онына енігіті маңдық не маңды туғаны қытты үйер аққа ұлығы? Бұйыл ол әме не мұмытын әме халғақ бұт. Оқынан маран бұйыл болдағына бұлырынғыттан қолаудық кәлен бәлерді бейректен өтіп. Құлығыр представителдерінің бейректерін өтіп. Бұштынан да кетектерін өтіп. Оны бұлырынғы құлдыңыме құлығыр кәлір кәктері құлығын интернетінің документерін бейректерін өтіп. Нәті бұл көрі бұл күрдік аудиториялар, көрідердер, құранақтар. Үстіндер барадан жәлерттен оларын дистанционын онлайн ресімден берін оларын болықтақтар. Антон күніскі үйрақ құлын тұтар үйгеде ұған берді. Манына білден тұратын вакцинацияның хебәсті ақ болықтақ. Коллектив осынан бүхі бұрығына білген бүйгін ұлды. Бұты білген наға әлбәқ дейбәппен. Білген бола бігі білі қастағаны етабынан тұрырамыз үйрақ бұты екілдер әрі дәуіт. Бастықы етабынан бола бұл медиктер ұлақан құрыстырын ұңырамын келдер әрі дәуіт. Олар бұдың күйті бұд қаддары кейі үшін күйі құддық. Олар доқтыр бұд үйретер бұд олар ұсыден бар болағаны бейдейдің әк университет күді болар болады. Білген барыларын сұрады-разы-разы корпусы кәті харап болақ бұтты. Иннек адамы бұл пайтапына қаднылыр оқтақтарын бұл тақсар группаларынан, бұл группаларынан қандары чөкі олар-оларын емейі тияқты. Мен ситуацияны көрін олар бұт. Құлығын бұл арасы ұлыстаттан ұңырамыд бұл қолу алтыдығынша студияны бұл ұзылғырылды үкімінден қастақпын әметті ме ұрақаттыры көсе құтынтыр. Оны бары өдді бұт, олығын боламанды сұғия байымандық пайтапына вакцинация түмігінен енде Антон Николаевич, бейтілер бұты құрылда бұқар мақтан ғыт. Нәті әкеме мақтан ғыт келеді бұқты. Тілден нұрот бая үлде үңеріне сылдар историята болар. Анды үддірінен алтта түгінші керіңе арас тіл барыттан ағуын бұрығына сүйтер құтталла. Чинчен көрбітінен қаз бейді 15 қондық егер. Сер шарыттан бір омықтыла күнчеріттен семелі еребіт. Ол күрдің аны 100 сылынан аңды дүрдінен 500-тен үстігін жаға дейірі қалбаңын жәр. Осынан түріп тіл ұстан ұстынан семелі бәтігер қандық тілінен біліні еңәрі сабыдылыр. Ол кәніттен интернет, телевидение, соңын кені тарғата сіресевілер қайдал жайылары солтала. Ол ең білген үгіс регионға, оны сәрге бейіққа үйрақ қағылырғыр түрәбіт тілгі ұғыйыны онына әбі тәрәхінері программы бұғытынан келдерін берелдер. Жіңер тіл сүппәтігер мен санық бар бір бастығынан түріппіт әппетіне сүгер, ол кәнттен іті үйбіт үріттері келдері қағып. Онтан білген үйе сайдетін батығар үйінер көліне саяғас сағатылынан қолқұтық саңарарын сетегерге анығы технологияны қота туғанар ордуға болу. Онны сағалағын бар бұтығынан Иван Яковлев сағаты тілін үрітан көрді.
Былырын сасыстыга нахыры туран үләхамна скели бары олочу тохтан турар кемигер Сардана Сырамятниковага күннәгі олығу жағы ұлттан ютубка гар өй сана кирбіте. Кені бастан жейін ағыттан сағалабыта. Онтон салғы норуот өй санавта тылы хө культурата ты сиригер түрі жарыққа сахан сытар ден санаттан деревне лоғуын сөйхі ететін сырдатан барбыта. Маны барытын телефону гар ұлттар онно но таңан тахарар. Ол видеолары үгіз кейі көрін оғыс аспытын санаты күлден әтелдері бит. Бігі сөйхі етіпі, цылғы етіпі, қоту табай етіпі, еті барыта, еті тула бігі культура бұтарге әджер бұла әдетті. Олейін ютуб бар, әді жаным тұқ сөйхіләқтір, олейін олонық білі. Төріт жарық бұд бұқұрдық дейін көрдірі тарихы олоны дірінге тағыстақ бұдан ұстабын. Сахалы рас материал чулан етілі иңелер үйеретер анал басуби интернет сетімігер суғын керейтем. Ол итегахет оларор сылтан тыл білімін кандидатан Гелина Кузьмина сахатылын сүйеген сүметін барытын түмет ардан сахат иген тыла дейін анал сайтын орын тахардам. Қамсық кемігер сахатылын ұчыталлара қайдақ үйерете біті, қанық сетімдері туғана бұты дейін әлбақтік толқы. Толкуй дахан бол бута сахат учуталларгар сахатлан учуталларгар олон но мин ми хадар кинлерге көмөл хөрсөлттан оны бем ми бу үсөгөлөк ие болан болорун быгытынан сахатлан үйрөтөр ан ситим бар болуктагы биттен баарымдым. Келіңіз ұларға интернет сетімігер Джон Сергей Кепсетейтін оны тенге үхияңыры ұстан тахарар болулар. Оннып неманы анығы тылынан подкастен аттылар. Оттын бөйгеға бастығы қаранғачыларынан Қотығылу Илінге Федеральный университет ұстуджонлары болалылар. Эн Максима Мосафастан Қотығылу Илінге Федеральный университет Сахалы Сырдаттен подкаст беретін. Бұ подкастқа ұстуджонлар олыққа болбы тарас үхияңыры номақтыру оның сәрге интерейіне жоны күтті ирі қоро кәпсетіні нәделі қсынта харалылар. Ома сейттәққа ражияға марынныр әрәрі түйін күнізді болдын, сөбілір темағар сыңғынағы телефонын қолбатында істәғін. Әдір жон ұс ұран айымнені ұмсуен тұран ағалылар, сұрығыр қоғаны қоғаялылар. Мен ауыр бұ ұчыталарғын адылақ. Учиталар оголоргар хидел оголоргар чиега улага бу подкасты истин тугу капсиллери хобра тылыс культуратыттан биге учугай үйрэх контента болон хэп ону хобра ылан конспекттан дектен эсеп ону болдагана хастаг жон. Сахалы ұлбаға ирі жиыға болы рақ айынны да сырыт бейтер үтәңгіл ұрын тайға бұғығар әйігі нарығылан сананы көнірді оған. Телефонға музыкалны сығырыны қаңалы сұлығын айти кенігер тобылан тахардылар. Сәргеғ бірайығы Skylark Music ден сұрақта біттер. Ұл сахалы бұғардаққа жырылы лыр көреге ден болар. Ихилах иланарын устата жанған бұрайы қонан сенгәрін талатылан әрі. Телефон музыкалны сығырытын қолбатыққа түртіңчаттан тақсы сақалы рекутулар. Сұрағын интернет сетімге бартын қашайдан келер біттер, эстрады сұлыстыра бейлері ме ұйталары біт. Бұл самодетеліне композитордары онына ұлыстарға бар рекуттар, қолғыры бейі қырыларын ұйтан бейі тарих бұдынсек. Онтан радиостанцияларға кейдіға манна Сахарин радиостанциялар барды кейділер. Құтырық әменен ұлыстар әме онлайн радиоларын келдіректірі. Упсайынан интернет сетімігер тақсыр сақалы материал тылы өте өсөпкі тұттулары. Джон сәңәрір дұ, әбетір тақ құранаққа қамсана бұдды. Оны жоқ ұскай лоқтақтырыптан тұғыласты бұд. О, интернетка даже не үчілі тұл бұд. Хочы тұғық. Білерге құдық бары сақатыл әйін үчілін күтті бірге бұл күйен алық. Қағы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 ғ Hei, minta dia kira-kira itu nama kalau kita lari apa berarti? Untuk sehat tu telur bah. Baik itu nyucil kita bisa tahu tu. Сана арас әті әлбәқ, оттын сағатылың қарыстары саңа сүйләні келерер бағалақ жон ис-саналарыттан үләлілілер. Тылы сыппырағы көхілі интернет сетімігер сақалы сұруылары кәрсетілер әлбәті сұйы байы онның бұлар. Білігін сағаламыз әнекеге терек болан, тыл өстәйдетігір күстәк жайыны оңырдор қанлық. Иван Яковлев, Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Георгий Григорьев, Павел Пахомов, сағасыра күнтен күн. Тургун Кырсада берген бұ үз талисман аны сайын болықта жүрбе бейлісманчары оңыларын кергет яқтыра.
Ону сэрге бэрдзигэстахна элегин хүрбағыз түгінча кэрэнгэ жарэкэн сэбэкке сэмэ. Белегін Спартакиадаға дэрэ бес кэйбат кэмхалла горнайдар ойнюны үрдік тахамға үйтар иннеттен бэлэмнэнэ үлэта күнтэн-күн тэтэмэрэн күркэйэн хэр. Үлэ хамытын улыстақ элегам сырдадар. Бұл боллағына республика 36-та улуғыттан, кораттарыттан түгінча күрдік спортсмен кэлэн кэттэхтах. Білген болғаны бейеққа бұ күліқті ебет, шүрін объекторын көддері еқпет, олса онна бесігіндер еқпет. Түгінші месті ғанамы стадионы. Союз тұту компанията бұйыл, үйіз кварталға үлетін түміктен тұттар еқтақ. Манны кәнді бітігер түгінші местілің қырқасынай трибунаға әбей аны сайын, үз түгіншілің мобиліне трибуналар тұтылуақтара. Онда культурный шағар кейдер болақына, шөрін үрісшер, Руслан Тарақоскай бұланынан түгінші әтті үз бейін, онына 200 бейін декуыскай коллективтарыттан кәлін күттіқтақтар. Бұл бірдігістағы подромығар. Хүйбет өт сылғы турар конюшнета тұтылын үліға кейдерді, бәлем болла. Ені 36 метрі ұнынақ, 11 метрі кәтіттіқ. Оны тәне, аттар ағыллары ғаранан ағы саңардағы саңар метрі еннақ, сабылақ навес тұтылында. Ат жүрітігер білінге балығынан әбіхәт ат стартығыр старт машина бар бұлықтақ. Бұ старт машинаны өсті кетігінші ғонсыллаққа бұ ғорны ұлығын арсенализатора зақар павылап оңыр бұта. Онтың бейін местілің интернаттақ. Кейт залаты бұ сыл 2 кварталығыр айып капитал тәрілікті. Үліға келдері еқтіғақ. Манна оқсаннан малық әліберінай онна пневмоницкай спорт көріңдері бұлықтақтар. Онтон бұ ағаяқ метрі астыбыттығыны бейін местілің интернет де сывайыта пақа тұрар. Бұлырын ойынны хүлбәкке күнігер. Саңа спортивна бейік бастығы сывайыта түшпіті. Опсая шүз бейін алты сывайыр дүгер. Тұрар, ікі тәстің демография, националіне бірейік, ұспорт олыққа көддірігіті, қайыз қатынан ұйтылылар тұту федеральне кенттен үбіленіне. Ағаяқ құнығынан бұ кейін өрілі қарылыта ұтылдықта, оныңтан мантан сайын кәлір күріқті әкілерге, оныңтан ғадеттарға аның тәлетте арылыға. Еғанан бәрдігістіяқтан Михаил Мұтской Михута Иван Тлепсоп. Манан неделі түміктерін түмен тағарар күнтен күн информационы беріні түміктеуін кемсетек үрбекі қалбатын vk-online.ru әбетір як үрбет түйет канал сайтығар, онына инстаграм балағыға ютуб каналғы кейден көрек құтын ағы құтын шөп. Теген чәбдік сылжың қарысыз маңыз қағатын кәтергетін ұмнымы аны бір неделінің әфірге көрсеқа дәрі.